Ntawm no kuv yuav los piav ib zaj neej neeg, lub npe hais tias Npauj mus ua tsov. Zaj neej neeg ntawm no muab los ntawm ib tug niam tsev, nws tau piav rau kuv hais tias kom kuv muab nws zaj neej neeg no coj los mus tham rau saum huab saum cua no rau peb ib tsoom niam txiv sawv daws tau mloog ua kev lom zem rau lub caij lub nyoog, kom txhob hnub hmo txhob ntev ntev. Zaj neej neeg ntawm no tshwm sim nyob rau xyoo 1988, 89 ntawd ces nyob rau ntawm ib lub zos nyob rau Yas Xas Nuam ntawd ces muaj ib tug ntxhais hluas nkauj, nws lub npe hu ua Npauj no. Ces nws kuj nyob loj loj lawm, twb loj loj twb tiav hluas nkauj lawm ces nyob nyob muaj ib hmo, muaj ib hnub, ces lub caij ntawm no yog lub caij noj mov npej tshiab ces nws niam thiab nws txiv lawv noj mov npej tshiab thiab lawv sawv daws noj mov npej tshiab. Ces nws kuj muaj ib tug nus thiab ib tug nyab tawm tsev lawm. Yog ntawd no nws niam thiab nws txiv lawv noj mov npej tshiab ces kuj tua qaib coj los laig dab ntawd. Ces thaum ua siav lawm ces mus hu kom tus nus thiab tus nyab nkawd tuaj noj los nkawd tsis khoom tuaj noj, nkawd hais tias nkawd tsis khoom no, ces nkawd tsis tuaj. Yog li ntawd ces niam thiab txiv nkawd thiaj li hais tau ib tais nqaij rau Npauj, kom Npauj nqa mus rau nyab thiab nkawd noj, nyab thiab tub nkawd noj. Thaum hais tau lawm ces muab rau Npauj ces kom Npauj nqa mus. Thaum muab rau Npauj ces Npauj kuj tau nqa mus lawm. Ces Npauj nqa mus txog tom tog tsev ces Npauj tseem cia li ntog ib taag, ua rau Npauj tais nqaij ntawd cia li nchuav tag lawm. Ces Npauj kuj sawv tau rov qab los, ces Npauj cia li nqa lub tais qhuav mus rau tom nyab nkawd lawm. Nqa mus rau tod ces tuaj txog ces tus nyab hais tias, Npauj, koj tuaj los? Los tsis teb, Npauj yeej tsis teb. Hais li cas los tsis teb, hais li cas los tsis teb. Es puas yog hais tias mov tsis txaus noj es koj nqa tais tuaj nqa ib qho mov mus noj na? No los Npauj yeej tsis teb li. Tus nyab hais tias, Npauj, es yog koj tuaj nqa dab tsi tiag ua cas koj ho nqa lub tais qhuav tuaj es tsis yog koj tuaj nqa mov es koj ho tuaj dab tsi? Hais li ntawd los yeej tsis teb li. Ces tus nyab hais li cas los Npauj yeej tsis teb, hais li cas los Npauj yeej tsis teb. Yog li ntawd ces tus nyab cia li tsis hais lus rau nws lawm, rau Npauj lawm. Ces Npauj nyob nyob ib nyuag chim xwb Npauj yeej tsis zaum li. Npauj cia li tuaj sawv tib tug ntseg ntsees ntawm qhov rooj sab hauv no xwb. Ces nyob nyob ib nyuag chim ntev loo lawm thiab, ces Npauj cia li rov qab los tsev lawm. Rov qab los tsev lawm ces Npauj los txog tsev los Npauj niam thiab Npauj txiv thiab cov kwv yau thiab cov nyab cov nus hais lus rau Npauj los Npauj yeej tsis teb. Npauj cia li los zaum tib pob dub nciab xwb. Zaum zaum ib nyuag pliag ces lawv cia li mus pw. Npauj cia li mus pw thiab lawv cia li pw tag lawm. Yog li ntawd, hmo ntawd kuj pw pw ib hmos, tag kis sawv ntxov ces Npauj niam tseem tsa Npauj hais tias, Npauj, sawv los ua tshais noj, ua tshais noj peb yuav mus ua hauj lwm, yuav mus ua liaj ua teb. Hais li ntawd los Npauj yeej tsis teb. Npauj cia li ua tib tug ruam li lawm, Npauj yeej tsis hais lus, Npauj yeej tsis teb li lawm. Ces tsa Npauj sawv los, Npauj cia li sawv los zaum, cia li sawv los tib tug los zaum, Zaum zaum tib tug dub nciab xwb yeej tsis hais ib lo lus li. Ces Npauj cia li tsis txawj hais lus li ntawd los li lawm los tau peb hnub. Ces lub sij hawm ntawd mas dab tsov tseem hlob hlob tag zog li, ces muaj ib tug tsov tseem los tom npua tim ntug zos. Ces lawv tseem mus muab tus npua ntawd, tseem mus muab tus tsov ntawd tua tau, ces lawv tseem muab daim niag, muab cov nqaij luas tag ces muab daim niag tawv tsov coj los ziab nraum zoov. Mas kuv ho tsis paub hais tias yog Npauj niam thiab Npauj txiv lawv mus tua los yog zej zog xwb mas kuv yeej tsis paub li. Tsuas yog hnov tus niam ntxawm ntawd tsuas yog tham li ntawd rau kuv xwb. Ces nyob tau peb hnub xwb, ces Npauj cia li hais kwv txhiaj, hais kwv txhiaj seev yees. Nws muaj ib tug txiv hlob mas tau tag sim neej lawm thiab, ces nws cia hais kwv txhiaj seev yees, nws yeej tsis kam nyob hauv tsev no, hauv av no, nws cia nce mus rau saum nthab lawm. Ces mus nyob saum hais kwv txhiaj seev yees rau nws tus txiv hlob, hais tias nws tus txiv hlob nws yog tus dawb nrob dawb tes dawb taw no. Thaum nws hais kwv txhiaj, hais kwv txhiaj nruab hnub ces nws hais kwv txhiaj, nws yeej tsis ua dab tsi li. Nws yeej cia li tsis paub mus ua noj tsis paub mus ua haus li lawm. Yog li ntawd ces nws nyob nyob tsis ntev xwb, ces lawv tseem mus tua tau tus tsov ntawd los li pas tas kuv tau hais ntawd ces no, nruab hnub no Npauj nyob Npauj, ces tsaus ntuj cov neeg pw tag ces Npauj pheej tuaj mus nyiav daim tawv tsov ntawd hais tias kuv tus me hlob dawb nrob dawb tes dawb taw. Ces Npauj yeej tuaj mus nyiav li ntawd txhua txhua hmo, nyiav nyiav los tau ib ntus, ces Npauj cia li vwm vwm tag zog lawm. Ces Npauj cia li pom leej twg tus khawm plaub hau zoo nkauj los Npauj cia li mus txeeb los rau Npauj. Yog hais tias Npauj nyiam lawm ces Npauj yeej mus txeeb kom tau. Npauj pom leej twg hnav ib lub tsho zoo los Npauj nyiam lawm ces Npauj luag ntxhi mus txeeb kom tau. Mas thaum ntawd mas Npauj cia li ua ib tug neeg es muaj muaj zog tag zog li lawm. Yeej tsis muaj leej twg txhom tau Npauj, tsuas yog nws tus nus thiaj li txhom tau Npauj xwb. Yog li ntawd ces thiaj li, yog li ntawd ces Npauj pheej muab cov neeg txhom txhom li ntawd. Npauj pom leej twg hnav lub ris zoo es Npauj nyiam, ces Npauj cia li luag ntxhi mus tsawv nkaus lawv lub ris, cia li mus hle kiag lawv lub ris. Mus pom lawv lub tsho Npauj nyiam, luag tseem hnav los Npauj yeej tsis paub dab tsi li. Npauj cia li luag ntxhi cuag li yuav mus tom lawv li, ces ua rau lawv ntshai ntshai mus txeeb lawv tej ris tej tsho. Pom luag rau ib sab khau, yog hais tias sab Npauj nyiam lawm ces Npauj yeej mus txeeb kom tau. Ces ua li ntawd tau ib ntus, ces cov neeg ntshai ntshai Npauj tag zog ces tus tswv zos tseem cia li ceeb toom rau lawv hauv, rau hauv cov zej cov zos thiab los hais tuaj hais rau lawv cov neeg hais tias, lawv tsev neeg ntawd hais tias, yog hais tias nej ceev nej tus neeg ces ceev, yog tias tsis ceev nej tus neeg es tseem mus muab tej laj mej pej xeem no caum hle ris hle tsho, es luag tau ntshai tau poob tig, los yog tau ua li cas ces nej lav. Thaum ntawd ces tus tswv zos hais li ntawd lawm lauj, ces lawv tsev neeg ntawd kuj tsis paub ua li cas li thiab. Ces lawv ua li cas los zov Npauj los zov npaum li cas los Npauj yeej tsis zoo rov los lawm, Npauj suav hnub suav hmo es muaj zog zuj zus ho, Npauj cia li txawv zuj zus lawm, Npauj cia li tuaj kwv tw li lawm thiab. Npauj xim nqaij los nws cia tsis dawb lawm, nws cia daj daj lawm. Ces Lub caij ntawd twb txog lub caij rov qab mus luaj teb ntaus ntoo tej ntawd lawm, ua liaj ua teb ntawd lawm ces tsis paub ua li cas rau Npauj li lauj. Ces nws ob tug nus thiaj hais tias, Niam thiab txiv lauj, tsis paub ua li cas rau Npauj li lawm ces peb los niaj hnub yuav mus luaj teb ntaus ntoo tsis khoom zov Npauj ces cia muab ib tug taw vas coj los khi Npauj, muab xauv Npauj txhais ko taw rau ntawm tus ncej tas es Npauj nyob Npauj es peb mus ua peb liaj peb teb. Hais li ntawd lauj, ces niam thiab txiv lawv kuj hais tias, Tsis pom qab ua li cas lawm, ua li cas los yeej tsis zoo li, ua li cas los yeej tsis zoo. Ces kav liam es mus nrhiav ib tug taw vas los muab xauv. Ob tug nus tseem mus nrhiav tau ib tug taw vas coj los xauv Npauj txhais ko taw rau ntawm tus ncej tas. Ces thaum sawv daws ntsia ces Npauj tsuas yog de nkuj nkis, ob txhais tes de nkuj nkis txoj xov hlau. Tab sis mas yog hais tias tsis nco qab ntsia xwb, ib pliag zog es tsis nco qab ntsia lawm xwb ces Npauj tseem siv luag nqhuas ces mus no tseem siv sawv tsees piav yees pais kiag mus kiag lawm. Ces saib ces tig loo los saib ces Npauj twb daws lawm txoj xov hlau lawm, mas tsis yog daws lawm ntawm txhais ko taw, Npauj daws lawm rau ntawm tus, tuag mus rau ntawm tus ncej tas. Ces yog hais tias thaum nws mus kiag lawm, ces nws ob tug nus ntawd no zij, yog hais tias tuav tes tuav taw xwb ces yeej tuav tsis tau Npauj, yeej txhom tsis yeej Npauj li, Npauj muaj zog heev li lawm. Ces thaum ntawd ces Npauj cia li hloov zuj zus, lub cev cia li hloov zuj zus li ntawd li lawm. Cov kaus hniav los cia li chom chom tuaj lawm thiab. Yog li ntawd ces nkawd tuav tsis tau, qhov twg los tuav tsis tau, qhov twg los tuav tsis tau, yeej zij tsis tau lawm. Ces qhov nkawd zij tau ces thaum twg nws mus kiag lawm ces Npauj cov plaub hau mas plaub hau ntev ntev tag zog. Ces nkawd no muab kiag nkawd ob txhais tes tuav nkaus Npauj cov plaub hau ces muab qhaub zig tes kiag ces rub ces Npauj thiaj los xwb. Rov qab rub coj los khi, khi ntsia ntsoov xwb, cas ntsia ntsoov ces Npauj de nkuj nkis, de tes de xov hlau kuj nkuj nkis nkuj nkis xwb. Tab sis mas tsis nco qab ntsia kiag xwb, rov qab Npauj tseem rov qab daws ib txoj xov hlau thiab. Ua ua li ntawd lauj, ces tau ib hnub muaj tau ntev ntev ces lawv tsis khoom zov lawm. Ces muaj ib hnub ces lawv tseem muab Npauj xauv rau hauv tsev, muab nws khi, muab xov hlau khi ko taw, txoj taw vas ntawd khi ko taw coj mus khi rau tus ncej tais muab xauv rau lawm. Ces lawv tseem mus ua teb lawm. Ces lawv mus ua teb ib hnub los txog, ces los txog ces cia li tsis pom Npauj li lauj. Ces lawv nrhiav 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 Npauj nrhiav tau ntev ntev tag zog, hu cov, hu zej hu zos mus nrhiav los nrhiav nrhiav tsis pom, hu tag nrho ib cheeb tsam zos nyob ze ntawd los sawv daws mus nrhiav, nrhiav npaum cas los yeej tsis pom Npauj li. Ces nrhiav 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 ces nrhiav cia li, nrhiav tsis pom lawm ces cia lawv cia li tsum lawm. Ces thaum lawv tsum lawm ces lawv kuj, lawv tsev neeg ntawd kuj los nyob ua liaj ua teb tau ib xyoos xwb, ib xyoos ntau ntawd xwb ces lawv tsev neeg ntawd tseem cia li khiav lawm. Ces tsis paub tias khiav mus nyob rau teb chaws twg lawm, tab sis khiav ntawm lub zos es Npauj tawv ntawd lawm. Ces lawv khiav lawm tau ib xyoos, xyoo ntawd ces yog xyoo 89 rau 90 ntawd lawm. Ces dab tsov loj hlob tag zog, ces muaj ib hnub ces tsov tseem los tom tom lawv cov nyuj tag zog lauj. Ces tom tom lawv cov nyuj, ces tus tswv thiaj, tus tswv los tom tau ib tug nyuj, ces tus tswv nyuj ntawd thiaj hais tias, thiaj los hais rau cov pem zos no hais tias, ib tug tsov mas tom tau ib tug nyuj rau nrad. mas peb yuav tau mus saib. Ces lawv thiaj mus saib, mus saib tag ces lawv hais tias tus tsov no ib chim nws yeej yuav tseem yuav rov qab los noj tus nyuj no mas peb yuav tsum tau tuaj zov tua kom tau tus tsov no xwb mas thiaj tag. Lawv hais li ntawd lauj. Ces tus tswv nyuj ntawd hais tias kom lawv sawv daws tag zej zog es leej twg tso nyuj ntawm lub tshav nyuj ntawd ces lawv sawv daws tuaj mus tua, tuaj mus zov. Ces tus twg tus tsis kam, tus twg tus tsis kam. Ces tus tswv nyuj ntawd muaj ob tug tub kuj loj loj lawm thiab. Ces ob tug tub thiaj hais tias, Txiv, no lawv tsis kam mus los kav liam, es tseg kuv mus, wb mus ua ib lub txaj rau puag saum tsob ntoo saud, es peb mam tuaj nyob saum tsob ntoo saud, peb ua ob lub txaj, ib lub rau tsob sab tim, ib lub rau tsob sab tim no tso. Peb tuaj nyob saum ib chim es peb peb txiv tub tuaj nyob saum ob lub txaj saum no zov xwb ces nws yeej los mas txiv. Ces ob tug tub tau hais ntawd rau leej txiv ces leej txiv kuj hais tias, Yog hais tias neb muaj tswv yim li neb los neb mus ua, ib chim peb tuaj zov seb peb tua puas laib tus tsov ntawd. Hais li ntawd lauj, ces ob tug tub tseem cia li mus ua txaj ib hnub rau saum ob tsob ntoo ces tau ob lub txaj nyob saum ob tsob ntoo, ces tus nyuj tuag rau hauv qab ntoo. Ces lawv tsaus ntuj zuag xwb ces lawv tseem, twb tsis tau tsaus ntuj, ces lawv tseem cia li, peb txiv tub cia li nce tsuag tsuag mus nyob saum ob tsob ntoo saud lawm. Ces lawv mus zov zov ib hmos kaj ntug, ces lawv no twb yuav nqis los, tus tub tseem hais tias, Txiv, peb nyob ib pliag kom hnub siab zog tso, peb mam mus. Thaum leej txiv hnov tus tub hais li ntawd ces thiaj hais tias, Nyob los nyob. Ces lawv nyob kiag ib pliag xwb, ces los kiag ib tug tsov los. Ces lawv tseem tib phom rau ces ua cas cia raug kiag tus tsov ntawd lawm. Ces tus tsov ntawd cia li nrhiav ob peb plhaw rau nram hav xwb, tus tsov cia li mus tuag rau nrad lawm. Ces lawv mam mus saib ces thaum lawv mus saib ntawd ces ua cas tus tsov txhais ko taw muaj ib txog taw vas, cas saib ntawm hauv siab cas muaj ob lub mis li yam neeg ob lub. Ces thaum npauj yuav pawv ntawd lawm ces npauj luag ib txog taw vas ces npauj niam thiab npauj txiv thiab npauj cov nus ntawd yeej xa xov tag nrho rau ib cheeb tsam zos uas nyob ze ntawd hais tias seb puas muaj leej twg pom npauj. Yog hais tias leej twg pom no ces kom ho pab qhia rau lawv thiab, es lawv ho yuav rov qab tuaj coj lawv tus neeg rov qab, hais li ntawd. Ces thaum lawv tua laib tus tsov ntawd lawm, ces npauj twb txia mus ua tus tsov ntawd lawm. Yog ua ib tug maum tsov loj loj tag zog, qhov paub hais tias yog npauj no ces tsuas yog paub rau ntawm tus txhais ko taw hais tias tseem yog luag txoj taw vas ib yam thaum npauj pais lawm thiab tshuav ob lub mis es tseem yog ob lub mis neeg, ces thiaj paub hais tias tej zaum tus ntawd ces yog npauj xwb. Tej zaum npauj tsis tau tuag es npauj mus ua tsov lawm, ces tus ntawd ces yog npauj. Ces thaum lawv paub li no lawm ces lawv rov qab xa xov los rau lawv tsev neeg uas thaum nyob lub zos ntawd hais tias seb lawv tua tau ib tug tsov es kom lawv tuaj mus saib seb puas yog lawv tus neeg. Mas txhais ko taw tsov ntawd mas luag ib txog taw vas thiab ntawm no tus tsov ntawd ces tseem muaj ob lub mis ib yam ob lub mis neeg. Ob lub mis ntawd ces yeej ob lub mis neeg kiag, tsis tau yog, twb tsis tau plhis mus ua tsov, tsis tau tuaj plaub, tsis tau ua cas, yeej yog ob lub mis neeg. Kom lawv rov qab tuaj mus xyuas seb puas yog lawv tus neeg. Thaum lawv xa xov los li no txog ntawm lawv zos ces lawv npauj niam thiab npauj txiv lawv twb khiav lawm, ces twb tsis paub hais tias no npauj niam thiab npauj txiv lawv khiav rau lub zos twg, khiav rau lub teb lub chaw twg lawm. Thaum ntawd ces ua tseem lawv tseem khiav khiav mus Meskas tag zog ces tsis paub hais tias Npauj niam thiab Npauj txiv thiab Npauj cov nyab cov nus es khiav mus dhau rau Meskas los tsis paub, ho khiav rau qhov twg los tsis paub ces tsuas paub hais tias khiav lawm xwb ces lawv xa xov los kom los Npauj niam Npauj txiv tuaj mus saib Npauj los lawv twb tuaj tsis tau lawm. Ces tus tsov ntawd ces lawv tsis kam noj, lawv hais tias yog neeg xwb ces lawv tsis noj, ces lawv cia li muab khawb qhov ces muab faus lawm xwb. Ces tsis paub hais tias tam sim no Npauj niam Npauj txiv lawv nyob qhov twg es Npauj no twb mus ua tsov lawm. Xyov Npauj niam Npauj txiv puas tau paub hais tias Npauj twb mus ua tsov es lawv twb muab Npauj tua tuag lawm no, xyov lawv puas paub li ntawd. Ces thaum lawv muab tua tuag lawm ces lawv kuj tau muab faus li ntawd thiab lawv tau xa xov los li ntawd tab sis kuj tsis muaj neeg twg mus xyuas. Ces zaj dab neeg no, zaj neej neeg no mas yeej tsis tau ntev li. Tseem yog kuv tus niam ntxawm lawv tseem pom kiag thaum ntawd lawv yog me nyuam hluas nkauj, lawv pom kiag ntawm lawv lub ob lub qhov muag. Yeej tseem yog tiag tiag li, yeej tsis yog dag, tus ntawd yeej mus ua tsov lawm tiag tiag. Ces zaj neej neeg no muab tham coj los tso tseg li no es ho lwm niaj lwm zaus ho muaj txoj tshiab no los mam li ho tham pub rau nej sawv daws tau mloog dua.